Good morning. Kwa nthawi yoyamba for the first time manganya ndithu kung'alula achakwera pankhani yokhudzana ndi mafuta chifukwa mose adayambira kutiuza kalekale mafuta akutere akutentherera pa akutere manganya ndithu wang'alula nkhani imeneyi pambuyo pakuti apresident pompano ayankhanso funso lomwelo kuti iyayi mafutawo ali munjira eno zimveni nokha ndithu mafutawo teletuka mbamo alikale panjira inu chimene amalawi amafuna ndikuti mafuta akhale pa filling station. Chimene amalawi sikuti akufuna kuti aziuzidwa mafuta ali pakuti, mafuta anyamukatu, mafuta anyamuka ali pakuti, bajira la makuti pakali moto anyamuka ya mafuta ali musitima sopano mafuta yani yoni mafuta si pirati yani kuti waoneka wakuti wamasa wakuti ya antu msiko chimene akufuna ndikati kwadi mafuta ngati pali mvuto kungo lilongosola tsopano munthu ukamfusa kuti akuti koyambe peji maima apa iye ineyo ambuyanga ineyo anamangapo ndentabwera ine nayimapo umadziwa ndi kulongosola ukuku pali vuto lache nali la mafuta machisanzo mafuta munthu kamutuma munthu kagule mafuta munthu mmodzi apita munthu ngati mmodzi akapita uyu kupita uyo aliyense ndi cholinga chake ziko silingayende. Moni amalawi anzanga ine mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo. Ndabwera panopa kungoti tikambirawo ine kunkhani ziwiri zitatu. Choyamba nimafuna ndikusindikizire nena kuti munthu amene angalimbe mtima kutenga voti yake ndikumpasa Lazaro Chakwera. Munthu amene I think mutu wake sugwira. Chifukwa ndi ulamuliro okhawo wa uchisiru umene tauona ifeyo m'Malawi munomu kupezeka kuti m'Malawi kumaso wa sugar ndi ulamuliro wa Chakwera. Mukhoza niyo kundiuza kuti kuzinaitikaso mulamuliro kumaso wa sugar kuti wapanga ku Malawi konko sugar meti mampanga ku Malawi ndi kumatumiza so maiko ena koma zafika ponena kuti sugar efetu kumamusowa kumafuna sugar ochokera maiko ena ngati Mozambique, South Africa ndi ulamuliro wa chisiru okhawo umene takhana mu Malawi munomu. Panopa watenga engineer Vitumbiko Mumba ati tupere pati watenga joka. Inu vice president ku Malawi sagwira ntchito ina iliyonse. Mutha kuona niyo Saulos Chilima ndi anali dolo wamatukutuku anali Saulos Chilima wosayimva anali Saulos Chilima anamusiya pakona mpaka atamupha. Choyambira anamumanga kena kuona kuti umanga isigwira masikono kuli ni maloya yanchani sizakaliza kuti munthu ungomanga basi anangomuza takukhululukira tuzigwira nawe ntchito kuti no amuphe bwino meti machitira chimanga meti machitira nkhuku timayipasa chimanga kuti kuyandikire kena kuti kuigwira basi kena kuti kuipha anampanga so imozi Saulos Chilima pemba muona ngati akammanga ndikuti basi amulepheresa koma atano samutha anapeza njira kuti amuphe. Inu ndi president wa mtundu wanje kuti ma vice president yake awiri onse kupezeka kuti afa sidikimia kufa. Saulos Chilima kumupha tere mwimozi 5 years munthu kupha ma vice president yake awiri. Chakwera ndi chigawenga chifwamba taona ndi anamupha ujeni Peter Chalusa anali nzake weniweni wapa mtima wa Chakwera kungomulangiza za chifwamba zokhapa anthuzi moza licha chimwendo banda azisiye tili kumunyengo ya kampeni tikope anthu alicha chimwendo banda ukatenga gulu lake lawo chifwamba ndikamupha ku 25 kuja Peter Chalusa kwao ndikudetsa ndi nzake weniweni wa Chakwera. Taona nimene amuphera ujeni Kayuni uja Frank Kayuni chifoti basa anali best friend wa Chilima ali asinanga choyambira anamupha Raf Kasambala kuti ndi amene ndi information yonse komanso ndi amene ali lawyer komanso amene anasanira mgwirizano uja anamupha Raf Kasambala. Chilima kupita ku maliro a Raf Kasambala anamuphaso pene popo ndi anasa Frank Kayuni uja anamupha ku Blantyre uja kunama kuti wazombera akuluakulu. Tiyeni chisankho ichi chikhainga cha 1994 tichose zifwamba ata